Roma, aquella ciudad que siempre quisiste visitar, pero por H o por B nunca pudiste. Cuando hiciste la comunión, tus padres te lo prometieron, pero como la abuela estaba enferma, no se podía. No vaya a ser que la ley de Murphy se cumpliera una vez más, y justo al desembarcar, llamaran del hospital diciendo que la cosa estaba muy mal. Cuando creciste, en el viaje de fin de curso del instituto se iban a Roma. Pero ninguno de tus amigos se apuntaba, y terminaste por esperar otra ocasión. Después llegó a la universidad. Entonces sí, había un viaje de fin de carrera y pensabas ir, pero en esos viajes no se va a Roma. Se va a Cancún, a Hawái o a Bombay. Así que nada, esperabas al menos que ahora sí, con ese trabajo maravilloso que tienes y ese sueltazo de órdago, te pudieras ir por tu cuenta olvidando las frustradas oportunidades del pasado. Pero entonces vas y te rompes una pierna. De todos modos... Un momento. Eso no ha pasado así. Ni siquiera he trabajado nunca. Ni siquiera he terminado la carrera en la universidad. Bueno, pero quieres ir a Roma, ¿no? Eso sí. Y a ver a Francisco. ¿Y cómo Juan Pablo II y Juan XXIII se convierten en San Juan Pablo II y San Juan XXIII? Y montarte en un autobús como este. Bueno, no en uno como este. Y cantar... ¿Y ahora qué pasa? Es que a mí no me gusta cantar. ¿Cómo que no? ¿Cantar? ¡Que la música es buena! ¡Cantar canciones! Soy un pobre presidiario, soy un triste pajarillo que soñaba con volar. Bueno, no canciones como esta. Y reír, y comer, y beber, y dormir, y pasarlo bien, y ser feliz, y soñar, y charlar, y saltar, y gritar, y rezar. A mí no me gusta rezar. ¿Cómo que no? Rezar es bueno, los cristianos rezamos, y el Papa también. Prima de tutto, vorrei fare una preghiera por el nostro vescovo emerito, Benedetto XVI. Lo primero de todo deseo hacer una oración por nuestro Papa emérito Benedicto XVI. Insieme per lui, perché il Signore lo benedica e la Madonna lo custodisca. Padre nostro, para que el Señor lo bendiga y la Virgen lo proteja. Il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà. Que no te lo cuenten.